Oke teman-teman, saudara-saudaraku, jumpa lagi dengan Ersad Gaming. Yang mana kali ini gue bakalan ngeprank di rank master ya. Kita lihat kita ngeprank pakai hero apa, nanti kita lihat ya. Gue mainnya di rank grandmaster. Oke, lihat kita pakai apa nih. Lihat dulu temannya pakai apa. Saya pakai balmun. Atau udah ada. Oke, kita pakai Eudora. Atau ya pakai Eudora aja kita. Tank sudah ada, sesing sudah ada, MM. Oke, kita pakai Eudora bro. Ke tengah dulu. Kalau pakai Eudora ini agak susah bro. Sudah seperti pakai Harley, kabur aja termati. Apa maksudnya coba? Kau santai dulu. Kau aduh, kebungkus. Aduh, bahaya sekali bro. Main kompak apa tadi? Oke. Pusing kalau udah ketemu ucing garong. Aduh bro, kita jadiin dulu levelnya. Bagi dong bro gue. Kucing brengsek. Kita jadiin dulu Eudoranya. Head nggak kena, head kebungkus kucing lagi woi. Sahur. Aduh, ini kucing mati kau. Ke pasifnya masih ada kompret. Pasifnya udah habis dia bro. Apa sampah.
24 kita bro. Oh, dapat sama gue kan. Kucing brengsek nih. Anjay. Balik lagi boy. Kita usahakan jangan mati boy. Tunggulah pembalasan aku. Aduh, pusing kalau udah ketemu ini boy. Pusing ketemu anak kupret. Aduh. Mampus kau. Mate kau. Ayo, kita cari lagi Nana. Pasifnya Nana udah habis. Aduh, kabur cok. Mananya kabur cok. Masuk. Aduh, ada sabar coy. Oke, kita tunggu pembalasanku. Udah level 9 ya bro.
9 boy. Ayo boy. Kupung. Ayo, kayak kucing lagi kampret. Oke lah, tapi lah ini ngeprank apa ini boy? Nggak apa-apa, yang penting menang kita ya. Oke. Kasih dia temen. Kita mati berapa kali sih ini? Baru 2 kali. Aduh, ulti bangsat nih. Mate kau. Awas tarik, kupret. Kau setrum kau. Maju kau. Mate. Ini kucingnya brengsek nih boy. Kita matiin dulu boy. Seandainya nggak ada kucing ini. Aduh boy. Ada hampir mati boy. Balik. Kan tunggu gue dulu jadi boy. Biar dia tahu. Siapa yang akan paling tertawa paling akhir? Kita lihat. Shoot, narik apa kau? Aduh, ini ngeselin emang mana itu. Mati kan kau. Mana nih? Apa yang ngebom lagi nih? Mate kau, mate. Mana lagi nih? Basreng. Waduh. Adeo. Dikejar kita boy. Tunggu pembalasan jangan dulu menang lah.
Udah nggak apa-apa, kasih lot aja, kasih lot. Kasihin aja boy, lotnya nggak apa-apa boy. Masalah. Nah, kita hajar nih boy. Setelah terima itu hampos. Aduh, ada boy, udahlah N aja lah. Cepat sekali boy. Jadilah kata. Si Maha Petir. Mantap, hanya berapa menit nih boy. Oke.